Azul, azul fell-awen ɣer Jimmy-Zara Cuisine. Ass-agi-ni akka ala tettwalim, ad nexdmet coca, neɣ akken i s-neqqar, d la pizza couverte. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim, ad tettwalim amek i t-id-xedmeɣ. Walit. Sɛiɣ lkas n waman, lkas n waman, lkas, c'est un mélange, zzit akked la margarine, c'est un mélange. Nnefṣ tɣenǧawt n lmelḥ, la levure chimique, nnefṣ. Ad t-nerwit akkagini alamma tbeddel la couleur-ines, akka la tettwalim. Voilà, dagini tura ad s-bduɣ lfarina. La pâte ilaq ad tili teṭṭef bien. Voilà, d'ailleurs, sɛiɣ ciṭuḥ n la farine. Ur tt-ttɛerriket ara, jemɛet-tt-id kan. Et voilà, dagini ad tt-jemɛeɣ deg frigidaire, le temps ara d-xedmeɣ la farce-nni n daxel, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ad tt-rreɣ s afrigidaire. Pour la farce, ad xedmeɣ kan lebṣel akked ṭumaṭic, voilà, ad s-xedmeɣ zzit, ad s-xedmeɣ lemleḥ, mi yewwa lebṣel-agi, ad s-xedmeɣ ṭumaṭic. Dagini sɛiɣ 4 cuillères n la maïzena, rebɛa tɣenǧawin n la maïzena, yiwen, snat, tlata, rebɛa. Dagini acu ara xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ n zzit, alamma suffɣeɣ-d, nekkini xedmeɣ kan akka à peu près, ẓriɣ quand même ad yaweḍ, alamma suffɣeɣ-d dagini ccɣel am la crème, am lyaɛut, am la crème. Dagini ad italiɣ akk la pâte-nni. Ad ṭṭfeɣ la crème-nni i xedmeɣ akkenni. Ad tt-italiɣ akk akka ɣef la pâte-agi. Mi s-tt-italiɣ akk akka dagini, ad ṭṭfeɣ la pâte-agini. Walit amek ara s-id-xedmeɣ. Ad tt-id-berneɣ akk akka, ha. Ad tt-id-rruliɣ akka. Ahat, ad tt-id-rruliɣ akk akkagini. Ahat aya, imir ad tebḍu en deux. Ma ur ken-ɛniɣ s beṭṭu, ad tebḍu en deux. Ahat, wagi ad t-ǧǧeɣ de côté, wagini ad t-sxedmeɣ. Walit amek ara d-teffeɣ. Dagini tura acu ara xedmeɣ, ad d-ddmeɣ yiwen, ad t-italiɣ, alma sawḍeɣ lḥeqq uplaṭu-nni ara xedmeɣ. Dagini sɛiɣ aplaṭu-yagini 30 sur 30. 30 ɣef 30. Dagi ad wen-icbi Rebbi, 30 ɣef, idipasi kan akkagini, yeɛni citituḥ kan ɣef 30 yiwet n lǧiha. Ad tt-id-ddmeɣ, ad d-ddmeɣ la pâte-agi, ad tt-xedmeɣ. Hatan, ad tt-ssuɣ. Hatan, qeɛdeɣ-tt yerkulli, ad s-xedmeɣ la farce-nni ssuffɣeɣ akkenni. Dagini, ad s-rnuɣ, ad s-rrapiɣ lefromaj. Ad d-italiɣ diɣen takit la pâte-nni tis snat. Dagini, bac akken ur ɣ-tessefqaɛ ara, i tt-xedmeɣ ɣef lpapyi cuisson akkagini, i wakken ad tt-id-serseɣ kan akkagini directement, ur ɣ-tessefqaɛ wala hum yaḥzanuna. Twalam-d amek? Dagini ad tt-negzem akken i wen-ihwa. Ad d-nini kan akken i ɣ-ihwa. Je pense dagi nekk ad tt-gezmeɣ ɣef rebɛa. Dagi ddmeɣ-d awraɣ n tmellalt. Rniɣ-as ciṭuḥ, isem-is, n lqahwa. Dagini sxedmeɣ azemmur, xedmet-as azemmur. Win ur nesɛi ara azemmur, ula yeɣra ara. Fiḥel ma yemḥen iman-is. Dagini ceɛleɣ-as i lfur mliḥ mliḥ. Mi d-iḥma yerkulli, après mi ara nerr akkagini la pizza ɣer daxel, ad s-nessenqes ciṭuḥ i lgaz-nni. Ad s-nessenqes bac akken ad ɣ-d-teww s leɛqel. Walit amek i d-teffeɣ, ma nniɣ-awen teffeɣ-d d ttewḥid, walit. Teffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, walit amek tfiyuti. Walit amek i d-teffeɣ, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d liser, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.